आकाशवाणी इम्फाल नोलिनी देवी न पाउ पजरी अहनबदा मरुइबा पाउ केंद्र की मपाल थौरम राज्य मंत्री डॉक्टर आर.के. रंजन सिंह हाइरे लान नंगलबा यूक्रेन दगी भारत मचासिंग पुथोरकपदा मणिपुर यावना अवांग नुपुक दमदम की मियोय पुमनमक लेप्तना यावरकली यूक्रेन दगी थोरकपा यादना लेरंबा भारत मचासिंग पुबा इंडियन एयर फोर्स की C-17 एयरक्राफ्ट अहुम दिल्ली दा थुंगदरे मणिपुर विधानसभा मिखल की अनिसुबा टंका की बोट खोंबगी मतम ngasi numitang waram lorakani राजनीति दलसिंग अमसुंग मिरेपसिंगना अरोइबा ओइना भोटरसिंगी पुकनिंग सिंगसिनबा होनरी अमसुंग तंकक तरे थोकना विधानसभा मिखल पंगथोकलिबा उत्तर प्रदेशदा तरुक सुबा तंकक की वोट थादनरी लेबाग असिदा ओमिक्रॉन वेरिएंट लाकपदगी कोविड-19 के अनोबा केस सेंगलक्लिबा असि येंगलगा अइखोय पुमनमकना चेक्सिन मिनासी सही 15 19 फाउबगी मनुंगदा लेबा अंगांगसिंग यावना वैक्सीन कापा यारबा मियोयसिंगना अथुबा मतमदा वैक्सीन की डोज सुना कापथोकपियो अमसुंग अतोपा मियोयसिंगबसु वैक्सीन कापदा मतेंग पांगपियो लाइचत असिदगी ngakthoknaba face mask सुपियो फुट तरुके सोशल डिस्टेंसिंग थंबियो माइमिट सेंगना ताथोकपियो खुदसा सेंगना हंबियो कोविड-19 का मरी लेनबा ई पाउसिंग की दमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 01123978046 अमसुंग 1075 ता अदुगा मणिपुर की हेल्पलाइन नंबर 0385241168 अमसुंग 180034538818 ता फोन तौबियो हौजिक मपुंग ओइबा पाउ केंद्र की मपाल थौरम राज्य मंत्री डॉक्टर आर.के. रंजन सिंह हाइरे लान नंगलबा यूक्रेन दगी भारत मचासिंग पुथोरकपदा मणिपुर यावना अवांग नुपुक दमदम की मियोय पुमनमक लेप्तना यावरकली ngasi ayu आकाशवाणी इम्फाल का अखनना वरी सानबदा डॉक्टर आर.के. रंजन हाय मणिपुर यावना अवांग नुपुक दमदम की नतना अतै मफम सिंगिसु मखोयदा रिपोर्ट तौरकपा पुमनमक लेप्तना पुथोरकली मसिदा मणिपुर मचा कया अमसु यावरे अदुमकपु चपचाबा मसिंगदि हाइबा ngamdre थासिकी मंगादा लाकदौरिबा कांगबु अमा महक मसामक यावना ओकनबा थौरांग तौरी Northeast and Manipur whatever I quite a report or even beyond Northeast like 24-hour koi akwe tori Indian masa Manipuri masa kane amamuso koi marak se yaw kula pani ekena 12 plus 9 plus 6 adu ngarang hanso dum ama ni dum yawong bani ama tu sikadana ek report or koi na akwe tore India da por area ba duna koi tarik manga da lakadori group amasu ai sasu yauna reception tauna ba ke koi ready to डॉक्टर रंजन हाय ngasi mak यूक्रेन दगी पुथोरकपा भारत मचासिंग पुबा फ्लाइट तरुक थुंगलगनी हाइना फानरी मांगना हाय ngarang की ओइना भारत मचा लिसिंग अहुम लो पुथोरकतुना दिल्ली यौरकरे मंत्री नहाय हौजित लांग नंगलबा यूक्रेन दगी भारत मचासिंग पुथोरकपदा इंडियन एयर फोर्स की एयरक्राफ्ट सिंगसु सिजिनरे मांगना हाय रशिया ने लौसिन खरबा खरकिपदा भारत मचा मयाम अमा लमदनदुना थोरकपा यातना लेरी रशिया रोमदगी पावहेक फंगबगा पुथोरकनबा होनरी लौखुलिबा थौरांग मयाम असिगी मथक्ता भारत की ओइनादी हानादगी फिरेब लौदुना लाखिबा डिप्लोमेसी की खुथांगदा मरुप मपांग ओइना यानबा पुरकपा ngamgani हाइबा फिरेब अदुदा अदुमक लेंगतना लेरी हेक याबा मखै अतुबा मतमदा भारत मचा पुमनमक असोयंगाम थोगंदना पुथोरकनबा लेप्तना होनरी हाइकी लान नंगलबा यूक्रेन दा थोरकपा यातना लेरंबा भारत मचासिंग पुबा इंडियन एयर फोर्स की C-17 एयरक्राफ्ट अहुम दिल्ली मना की हिंदन एयरवेज दा थुंगदरे फ्लाइट सिंग असि ऑपरेशन गंगा की मखादा पाइबनी रोमानिया की कोनुंग बुखारेस्ट दगी पाइरकपा अहानबा फ्लाइट अदुदा भारत मचा चनी यावरकी अनिसुबा अमसुंग अहुमसुबा फ्लाइट तना भारत मचा चनी तरा अमसुंग चनी निपान पुरकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रशिया के राष्ट्रपति पुतिन का टेलीफोन दा यूक्रेन वाथोक की मतंग दा वरी सानखरे वरी सानबा अदुदा यूक्रेन की लान अखनना खरकिप पंदुना लेरिबा भारत की महिरुइसिंग की मतंग दा खनकी PMO की वारोल अमन हाई लुसिंगबा अनिना लानंगरबा मफमसिंगदगी भारत मचासिंग असोयंगाम थोगंदनबा पुथोरकपगी मतंग दा खनकी हंदकी असिना लान असि हेक होरकपदगी श्री मोदी ना श्री पुतिन का टेलीफोन दा वरी सानबा अनिरक सुबनी
February 15 Pradhan Mantri ga Sri Putin ga ahanba oina wari sanaki maduda khudakta hingsa gi thabak loisinaba Sri Modi na appeal tokhi. Marak asida Russia na Ukraine da landaba adubu yaning taba phongbagi warip ama United Nations ki General Assembly na lokre. Warip atuna Moscow da khudakta Ukraine dagi makhoi gi lanmi pumnamak lautuk na bataksin ki. Amaromda ngasi Russia gi Ukraine ga anirak subak oina wari sanakani. Ukraine ki Rashtrapati ki office na hai lebak ani ki marakta anirak suba oina ngasi wari sanarakani. Russia ki State News Agency RIN na hai ani suba tangka ki oina wari sanakadauriba asi Belarus ka Poland ga taina bangam phaida Belarus ta pangthokani. Ahan ba tangka ki oina ningthokaba numita Belarus ki Gomel da wari sanaki ba adu pung mangarom supna sathaki adubu kanaba amata phangdana loisinki. Tabiriba pawasi Akasbani Imphal dakini. Manipur Bidan Sabha Mikalgi Anisuba Tanka ki Bot Kombagi Matam Asinumidang Wadam Luragani. Bot Komnabagi Matam Luisila Pagaluina Bot Kombagi Tabak Supan Domle. Mikal Pangtuka Dauriba Bidan Sabha Kendra Kunitoy Magda, the one to one Badul Singi Makok Tongpolo Sing Basing Koichin Senduna, Adoipa Oina Makogi Mirep Singi Damag, Lajabi Taduna Bot Komli. Bidan Sabha Kendra Umdel Asida Leba Senapati Zilada Aroipa Oina, Bot Komnariba Asikimatangda, Ekogi Senapati Paumin Hai. Kendra asida su bot kombagi tabak kamtheng na kalle lusing pasing amasung mirep oiriba singna aroiba oina voter singi pungning singsinaba ngamjaba pambai puthoktuna khonari. Manipur Vidhan Sabha Mikhalgi Anisuba Tankaki Sanapti Zilla da Bot Kombagi Tabak Kamtheng na Kalle Rajniti Dal Singi Maru Oina Naga People's Front BJP NPP INC gi Mokok Thongba Luchingba Sing Jilla Sida Changsilaktuna Makhoi gi Mirep Singi Damak Lejabi Thaduna Vot Khomnari Jilla Sida Vot Kombagi Tabak Mahusadi Yamna Henna Kalle Dol Khudingma ki Luchingba Singna Numit Khudingi Sanapti Zilla gi Kendra Ahumakta Kochen Chenduna Vot Khomli Public Meeting Amashung Village to Village Campaign nam Vot Kombagi Sida Mapung Oiba Shaktam Oiri Senapati Zilada Kendra Ahum Mao Tadubi Amashung Karongda Punna Mirep Tarani Thoina Lamba Thengnari NPF Amashung BJP na Ahumakta Mirep Thagadli NPP Amashung INC na Mirep Amamam Marina Independent ni Jilasi gi waina water lak ama lishing yangkhai nipal henbana March mangada wot thadaduna Mirep Singh asigi Mikhalgi Marebak Lepkani Akashvani Imphal gi paugi damak Senapati digi hekini Ani suba tangka kasida tampake jila ahum amasung singi jila tadet ki punna Bidan Sabha Kendra Kunithoida tha sigi mangada bothadana gani jila sing adudi Thawal Kakching Jiribam Tengnopal Sandel Tamenglong None Senapati Ukhrul amasung Kamjongni Puna botar lak nipan henbana nupi ani yauna mirep marputarani thoigi Mikhalgi Maraipak lepkani Tangkak tari thokna Bidan Sabha Mikal pangthok liba Uttar Pradesh ta taruk suba tangka ki vote thadanari ayuk pung tare tagi vote thadana ba hoki numidang wadam pung taruk ta losin gani ayuk pung mapan phawbada sada mapalong ki sangda vote thadana ki bagi pau phangi tangkak asida jila taragi Bidan Sabha Kendra yangkhai tare ta vote thadanari puna nupi humpu taruk yauna mirep satuk humpu tara taruk na lamba thengnari Mikal asida polling station pumna makta EVM ka loinana VVPAT sijinari Corona laisat lai diba sigi yang laga election commissiona voter masting hek ya ba makai yam na botha da na ba covid ki aso engam thokan da na ba thaurang kaya marum lokle polling session amada khwaidagi yam na voter lising amachani yang khai dagi helhan da na ba thaurang tawre marak asida Pradhan Mantri Narendra Modi na hai Uttar Pradesh ta ganatantra ki kumai Mikhal asigi taruk suba tangkak yoksilakle Twitter da thagat pa warul amada Sri Modi na voter pumna makta kumai asida mapung phana saruk yana pa amasung vote thada pina ma appeal tawri mang hai makhoi gi voting asina ganatantra gi sakti oribani lebak sin pe thungna chathariba covid vaccine kapthopagi khongjang asida hoji phawbada vaccine dose koti chama humputara nipan hena kapkhre Hakshil Mantralay na hai hoki ba pung kunmarida vaccine dose la kunmatoi lising marpu humdo hena kapkhi Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthokna ba COVID vaccine kapthokpa face mask supa phuitaruk lamdana leiba kucha amati maimi tarutana na thamba haiba achamba thawung sing asi ngakna chatpina ba amuk khanna ningsingjari adoibata muruiba pau amuk khanna Kendra ki mapal thoram Rajya Mantri Dr. R.K. Ranjan Singh na haidi lan nanglaba Ukraine dagi Bharat macha sing puthorakpada Manipur yauna awang nupuk namdam ki mioi pumnamak leptana yaurakli Ukraine dagi thorakpa yadana leiramba Bharat macha sing puba Indian Air Force ki C-17 aircraft ahum Delhi da thungrade
Manipur Vidhan Sabha Mikal gi Anisuba Tangka ki vote khombagi matam ngasi numidang wairam loirakani. Rajniti de ulching amasung mirip singna aroiba oina voter singi pungning sing sinaba khonari. Amasung tangkak tare tokna Vidhan Sabha Mikal pangthok liba Uttar Pradesh da taruk suba tangka ki vote thadanari. Paulo jare.